of the Son, of the Holy Spirit. Amen. You expired, Jesus, but the source of life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelope the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen.
eternal blood and water, which gush forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless, and the treasury of compassion, inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Jesus, King of mercy, I trust in you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen.
At syuta na po king kaduang Aldo, ning nobenaryo ng apong mamakalulo. King laguna ni Igpa, ang po king anak po king Espiritu Santo. Amen. O Jesus, ti bata mo ing maragul a kasakitan, ban maging mayan niya, ing krus ning ketawan, at ikami mirinang king masampat a kabiyayan. O Ginoong menat buske kami, pepay lasa ulimi, pagrandaman mo sapo, ing panalangin mit taklis keka. Ding marawak ame marusa keko, pinakura ka king krus, antimong kriminal, kinawa kang danum at ding tampalasan, dinandang aslam at semutanan at do, iti namang kalibakan dat pamalkarara keka, ya ing minye kaligtasan ke kami. O Ginoong menat buske kami, pepay lasa ulimi, pagrandaman mo sapo, ing panalangin mit taklis keka. King Kalbaryo, tikyana kaning alagad mo, kaya beya indung Birhen Maria. Tinangis la kabang ikami, agyang kapatak mo manlwa, alaking tatangis keka, pauli daring kasalanan mi. King kapamilatan ng Birhen Maria, adwan mi impatawad mo't pakalulo. O Ginoong menat buske kami, pepay lasa ulimi, pagrandaman mo sapo, ing panalangin mit taklis keka. Mete ka, kay ba't daring amano mong igpa karinggamat mo, ipanibala ke ing kanakong espiritu. Megabakya ing tabing nin templo, merlandum ya ing yato, miyadana lang takot ding memarusa keka. Dapat king kamatayan mo ginu, dinan mo kem bayong biye at sikanan. Bang makatuki kaming mitmong katapatan keko, at mirinan kaming dake, kim pamalakad mong pasibayo, ibat ka ring nete. O Ginoong menat buske kami, pepay lasa ulimi, pagrandaman mo sapo, ing panalangin mit taklis keka. Dapat kapag larinan, siklot kayo po. Uli ding kasalanan, adepatan ko. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ding kasalanan, ding pengari ko, kapatad at kakaluguran. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ding kasalanan, ding mabilog ayato. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ding ketasan lub at kesyasan ding pusumi. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ding kamwa at palibuntok. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ding kapalmuran. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ding epamangiling at kailan galang ka ring Aldo Domingo at Piesto. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ding kapanakawan ang pang dapat ay matulid. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ding kanawangan at eskandalo. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli rin makapangilabot a kasalanan alalabag king katuliran kimbie, ring kontraseptiba at ing abortion. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning abuso at kapanyiran agagawan ding tao, king yato at king kalikasan. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli daring kapatid ning mga salanta karing kalamidad. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning pamangamit at pamanulak karing marawak a bisyo lalo na king droga. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning pamandakurak, kindangalan daring tao, kapamilatan ning postisyon at pamanabuso karing anak. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning pamanabuso at kilan masabal karing kapatid ning katutubong Pilipino. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning giyera at terorismo, kilub at luwal ning bansami. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamankundangan king parang tao. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning pamanupad king pamag-ayuno at abstinensya. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning dewakan amanira king bieda ring talasawa. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning kailan masabal ding pengari. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning era pamamintu ding anak. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Pakalulo, Ginoong, pakalulo. Uli ning kalapastanganan amarapat labang karing obispo, pari, relihiyoso at madre ang makadaon king Diyos. Pakalulo, Ginoong, pakalulo.
Ulining kapalmuran amarapat karing kekang larawan. Pakalulo Ginong, pakalulo. Ulining kelan galang karing pisamban. Pakalulo Ginong, pakalulo. Uli na ring abuso at marok apamangamit karing sakramento. Pakalulo Ginong, pakalulo. Uli nindewakan ding kasulatan amal mura kin Diyos. Pakalulo Ginong, pakalulo. Uli ring kapatid ning Kristiyano karing aliwan sekta at kasalpantayanan. Akinawa ni king Indung Santa Iglesia Katolika. Pakalulo Ginong, pakalulo. Uli ring Kristiyana urong sulong alub. Pakalulo Ginong, pakalulo. Uli ring kasalanan amin sa sakwil king grasya. Pakalulo Ginong, pakalulo. Uli rin pakakalulong maghingalo. Pakalulo Ginong, pakalulo. Uli na rin sablang magkakasakit akaladwa king purgatorio. Pakalulo Ginong, pakalulo. Uli rin sablang daralan kasakitan. Pakalulo Ginong, pakalulo. Esami kawang kaku kapilanman, ingaslag din divinong matamo. Itani kalame king pasbol ning tabernakulo, ing salawayan kong puso. Ninumopin nga ng kukutang San Pablo, ingating upayang ikawani na kami king kekang lugo do Kristo, ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danop, ing kalubasan, ing panganib o ing kamatayan. Daptan mo sapo, ing panandamana, ing kunang nga pining malasinta, at king pamangilala na king kaya lang pasalamat, ampong king kapanyalan sangan adaraptana, malasoya sa king sindak, tumangi siya sa at sumisi at magkapilit magbayo, at miyaya king sinta mo, Yanasa. Pamigunam, ing pangabatbat na pangakuron ng suksok, Jesus. Pamamasang ibat, king ebanghelyo, Loklok kayo po. agpangkang San Juan. Kanita ipilato, pepalakone ka rin ni Jesus, at pepabatbat ne. Ding sundalos, mili ko lang metong nga koronang suksok. Pinutong de king buntok na, at pepasuluran deng barong makaba, akule morado. Pesilapit la kaya at ngara, bapo ari daring Hudyos, at penampaling de, ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Nano, ing sasaing-sing mong kapanandaman at sakit. Atin kayang maya pamalyari tamong ayango, iba't kareting kapanandaman at kasakitan. At nanong sakit o kapanamdaman, king kaladwat katawan, kaya ngating kasukad na nitang mal apamailasa, king Ginong may nga buske ka. Sa sambanda ka, o Ginong Yesus, kapilan man, malugod, king ketawan, alinasa, king kekang pangabatbat, at pangakoronang suksok. Malalasola ring mga siyasming puso, neng gaganakan mi, nung makananoda kang pesakitan, ding may marusa keka. Tuturo ng San Pablo, king bistaman at tsukeka ing panga Diyos. Emo inang kaminan, ing kekang panga Diyos. Bagkus, linubas me ing kekang sarili, king sablang kamalan. At kinwame ingaske, ning meto ngayalipan. At me kiwangis ka, karing tao, king sablang bagi. King pamakiwangis mo karing tao, migpakumbaba kang migit king sabla, at meging mapaminto ka, ang gaking tinggap mo, ing kamatayan, king metong a krus. Ipami, tsuka banwa, samba niyang lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan ing lub mo, ketis sulip, antibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, at ipatawad mo kaya kami insala mi keka, anti impa matawad mi, karing mi kasara kaya kani, mga emo kaya pahisawol kin tukso, nuna ikabos mo kami kin sablang marok. Bapong Marian, ipno ka king grasya, ing ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya king ipa, king anak,
King Espiritu Santo. Antimoin sa jarang bigaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggamang king alangangga. Amen. Panalangin. Apong Mama Kalulong, lalapit kaming anak mong bulagsak. Siklod kayo po. Linawot at linilimila ring sarili mi keka, ulan na ning kasalanan mi. Bigdaton kami king karalumduman ning dewakan, dapot alangpat na kang manaya, at mamawus ke kami, bang sumisit mi biye king lugod mo. O amanong mi katawan tao, at may kisawot busal mi, salang sinlagketi king karinaning karalumduman, may ngari kang biserong tupang mi dawon, bang katatan, alang saingsing, alinwal karing labi mo. Ginoo, emo kaburyan ning ninuman, at inya sakit at kapanandaman king kaladwat katawan. Tunay ang ganap at makakabos ingke kang kasakitan. Dapot neng daratang laki kami rin kapag subukan. Takot ing mimiral karing mangay naming puso. Nuyanting degulaning kaya kaming kasalpantayanan at kapanaligan kaya ka. Menasa, agad ming pagkapilitan, English yan mila reting kasakitan at kapagsubukan. Ituro mo kaya kami, bang pibatan mila reti, antimonong makanano mong pibata, ingke kang pamailasa. Reting kapagsubukan, paga nakamula, bang palalaman mi, ingke kaming kasalpantayanan at kapanaligan kaya ka. Ilapin deti ring paralan, bang makapakirake kami, at mantabe kaya ka, kingke kang pamailasa at kamatayan. Ipakit mo kaya kami, o Ginong, migtimawa kaya kami. Kingalang kaplas at lungkot, akasukad na ning kaplas, at lungkot kaya kang penandaman. Ing pamigunan mi, kingke kang pangabatbat, at pangakoro ng suksok. Yasa ing makapagpabanal kaya kami, at miyubog kami, bang lalo kaming magpakumbaba at mabiyasang lugod. Darawin mila kaya ka, rin kaya kaming lungkot at kasakitan, ding kapanandaman mit kaplas, para ka ring pamuntok ning indong Santa Iglesia, lalo na kang Papa Francisco, kaya kaming Santo Papa, kang Florentino Lavarias, kaya kaming Arsobispo, karing pastolmi, karing misyonero, at karing laiko asusuyo, para king panyatang ning kayarian mo. Amen. Tauling panalangin. Panalangin kang apong Mama Kalulu. Lalapit ko keka, o apong Mama Kalulu, kambenin beya taning kaladwa ko, kambering lingas-ngas at pikagap ko, kambering kapag subukan aarapan ko, kambering bagi giligalig yung puso at kaisipan ko, kambye na rin pa mangailangan na rin taong kaluguran ko, kambye rin pa may kasal at kainan ko, kambye rin mabuli akong kasalpantayanan, kambye rin matbong kong kapanaligan, kambye rin dimot kong lugod. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lepita na ka, itang babaeng kayagasan daya, ban kalupa na, at agkilke agyang inlaylaya namo, ning imalan mo at kumayap ko. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lepita na ka, nitang taong makiketong, bantakilan mukot pakayapan, bandinisan mukot kalado at katawan, bandinan mo kong bayon biye at parasan. Lalapit ko lang naman kaya, din pa kamalang ko kimbye, kalupadaret ang taong mimitbit ketang paralitiko, at may masabos king babungan, ban ikuldas de at ilapit keka, itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sang ilapit keka, ding kaluguran ko kimbye, ban ila naman, dandaman doring amano mong makapasno, at ban ingupayan ning kalam mo, munye bayin sikanan karintod dang mangalgal, at may bugdang masiralub, ban inalamitak pasibayo o malili king paglakad da. Lalapit ko keka o apong Mama Kalulu, nung makananong lepita na kang itang babaeng kananiya at nek makalunos alang-alang king masakit a anak na,
at may nalikindegula ning puso mo, ning lunos mo at masabal ka ring alang akarapat. Kalupa na lalapit kong anting asang maninaya, kimpamangan ang mabalag ng lamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya ka, kalupanitang babaeng ni kasala, uumeda ng basibasan diat ang taong mapanusga. Ulimbalo kung mapaglunos ka, at ika mong bukod makapangat mo kinsablang kakulangan ko. Ika mong bukod makapanakap king kamarinayan ko. Ika mong bukod makapagbangon ka na ko, iba't king pangalugmok ko. Lalabit kaya ka kalupa ng San Pedro, inyang piyapakit ka kaya, at may bugyang lumbog kindine na inyang ikat mingningan, at may pasyag pasibayo king lungod na, sumangit ning giwa ng pamaglingad kaya ka. Lalapit ko kaya ka ang timuritang alagad king Emmaus, bang kalupa da, akayaber ka king paglakad ko, at alastas ko insablang mga palyari king biyeko, at bangking kapamilataning banal mong amano, ing puso kong dirimla at daralundum, mi kapaliya at mi sagansala, at ban akilala da ka, potang kasulod ka, at mirina ng kunsika ng lub marap pasibayo, karimbagi tatakasan ko. Susuko ko keka o apong mamakalulo, insablang kanako, ulong ika mong bukod ing ginuko at Diyos ng biyeko. Ika mabibiya at mag-ari kang benig pa at ng Espiritu Santo, manggamang king alangangga. Amen. Pagana ka. Ing larawan na nga pong mamakalulo, yapin ing larawan ang Jesus sa makaburol, ing Santo Enchero. Ing makaburol a Jesus, eyame natiling mete, nune sinubliang mebye. Ing panalangin tamo, sana mapupupos king pangamate ng Jesus, nune miras king pamanalakad ng pasibayo, ibat karing mete, ing pamanyubli ng mebye. Ing lungkot ning tao, eya sa miraras king pamagmalun, nune kalupa ng Maria Induna at Maria Magdalena at ding apostol, mapupos king tula, uli ning pamanyubling mebye. Imbyening tao, eya mapupos king kamatayan, nune painturo ya king ligaya banwa, makirake king pamanyubli ng mebye ning ginuta mo. Ngarang sinabi ring anghel, bakit panintunan niya, busal daring mete ing mabye, alayo keti, sinubli ng mebye. Kilagyo na pa, ang poking anak, poking Espiritu Santo. Amen.
Maya pagkatapanapon po, brothers and sisters, yabi at tata po kimi sa ding makatuki, paring karelang kaya doon. Kapasalamatan ng sa Pinarica Fort, Sherilyn Navarro and family, Celine and Leon Watson, Jane and Sherwin Malit and family, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Qui and Pitang Narciso children, Belinda de Leon Meredith, Nico and Ivy Montenegro and family, Rosalina Esteban and family, Torno and Alianigue and family, Vicente and Priscilla Marquez, Seferino David, Sandy and Let Basilio, Ronald and Jimmy Pino, Alice Eugenio and family, Corazon Cuellar and family, Tan Basilio Pino and family, Tanueco Enriquez and family, May Sunito and family, Patricia Sabinian, Myla Malonzo and family, Marisa Seng, Delia Jimenez. Dennis and Yodi Pineda and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale, Jess and Joaquin Pineda, Puring Miranda and family, Rodi and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dali Saladila and family, Sedi and Ena Saladila and family, Risa and Del Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Tay and J.P. Wico, Sedi and Ena Salalila and family, Risa and Del Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Tay and J.P. Wico. Paraking Aldo Kebaytanang Reynaldo Yossi, Emmanuel Barrios. Paraking kapag nasanang Richard and Chona Yumol and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Oscar Manadili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalo and family, Josepina Rica Fort, Lovely Canlas, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Ruben and Trixie Henson and family, Adoracion Caringal and family, Emerita Vino and family, Maria Carla Maria Carla Crisel Badjola family, Melissa Angela Badjola, Maria Carla Crista Banyola family, Melissa Angela Banyola, Eril Kyla Ocampo, Jesus Agenla Ras, Priscilla Manalo, Jodicon Punsalan, Flora Deirit, Jules Rosen Esteban, Osalito Esteban and family, Claire Syra Cortez, Patty Pio Thomas Cortez, Rael and Kia Cortez, Maria Loretta Sochanco and family, Mr. and Mrs. R.J. Lobo and family, Michael Mylene Sochanco and family, Denise Marion Chua, Christian Jan Libo, Aurora Dunca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Ruel Dison and family, Relina Vacal and family, Remy Agliam family, Romy and Enelita Layog and family, Anjoval and Rose Ann Dantes, Romerico Layog Jr., Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Salde and family, Sarah Lian Fashion, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuno Laksamana, Jairus Seng,
Ryan Jimenez, Joel Colin Aiden Coronel, Renato Punsalan, Rogie Enriquez, Raquel Endo, Rowena Nano, Esme Aquino, Lisa Aquino, Bernadette Enriquez, Ramon Arcilia, and family. Para aking malagwang kapaldanan dari Freddy Facho, Flor Malit, Consolacion Yabut, Tess Castillo, Elisa Yabut, Violeta Ibay, Edith Mercado, Reynaldo Fagio, Mark Ann Nelmida, Elizabeth Delaney, Ruel Bunyag, Mafi and Shem Dungo, Miko Manalastas, Adoracion Caringal, Leonardo Malig, Teresita David, Jan Macho, Bungke, Abel Tanueco, Rolino Tobias. Pangaditala naman din kaladwa dari Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Vicky Manalili, Sister Amelia Sarmiento Opi, Regina Di Caico, Julian Di Caico Jr., Ruben Henson Sr., Constancio Escolastica, Jesus Rogelio, Ernesto Pedro, Romeo Caringal, Leticia Lotibo, Rupo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Benevista, Luis and Pitang Narciso, Iluminada Giao, Ramon Giao Sr., Antonio Giao, Juanita Puri, Daniel Jenny Dilaney, Angelito Suarez, Rosita Bondoc, Carmelo Lasatin Sr., Arturo and Felisa Tanudra, Lourdes Tanudra, Josephine Acosta, Robert Masangkay, Saturnino Carmelino, Eusebia Alianigi, Maria Torno, Luis Torno, Eleuterio Bilen Benjamin, Isaac Pelisa, Reynaldo Pelemon Rivera, Meli Rivera, Arsenio Bacal, Roland Garcia, Carlito de Guzman, Domingo Coronel, Narciso Coronel, Jacinto and Virginia Yusi, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Newtok, Patrick Jonas de Guzman, Romel Hijosa, Eric Jan Hijosa, Jonas Pagio, Teresito Villanueva, Bernardita Villanueva, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino Masaji Yoshida, Efren Enriquez, Diosdado and Clara Tanueco, Lisa Dizon, Gabriel Coronel, June Gomez, Roque Ngo, Pablo Tan, Rolando and Angelita Palisuk, Flora Dizon, Aristedes and Rosalinda David, Roberto, Melchor and Hangilo, Miguel, Francisco and Modesta Granda, Chanel Cassidy Fernandez, Edmond Tanueco. Pangaditala ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan, King Pakalulu ning Ginoo. Igbang misa tamo po ngeni, Reverend Father Jasper Lawrence Sanita and Reverend Father Rafael T. De La Cruz.
Antimong metong nga pamilya, makatipon tamong ngeni. King lagyo ning ipa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Inginuman tabeya ke kayo. At keka antimurin. Maya pabengi po kalugaran kong kapatad, Maya pabengi po among. kaniting kabengyan po, miyabe-yabe tamo, ban mamye kapurian, ampong kapasalamatan kin Diyos. Kapasalamatan ka nga po, kabang pagsadyan tayo, ingke katamong nobinaryo, at king panyatang ng kapiesta, ingke katamong patulunan, yapong mamakalulu. Bata mo maging karapat-dapat magmasusi kareting banal na misteryo, si siyantala rin kaya katang kasalanan, at maniga po king lugod at pakalulu nin Diyos. Yagas tayo pong ening miyag na nagnan, ing kapanisyan, magkumpisal ko. Kin Diyos amayupayan tutu. At kaya kayo kapatad, uli mi kasala kung bina, king isip aman wat dapat, at niyalo ang kakulangan. Uli nita, ipanagkapuko, kan Santa Mariang Kapilan Mambirhen, karin sablang anghel ang pon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, kin Diyos aginuta mo. In Diyos sa mayupayan tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alananga. Amen. Angie? Hindi kayo binigyan? Angie? Hindi kayo binigyan? Hindi kayo binigyan? Sige, tawagin natin. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, king pamibangon mo king keka ang anak, ing kamatayan beit na imbayong biye. King pamaylasang pibatana, mi balik ing kapanayan king yatong menabu king kamatayan. Bustan mong kapilan man, na kaya silo ning kasalanan, karing pangako na king kukupas sa ligaya. Papanatilian mo keng makayagom keka, baan mi pabanalan, ing tulami at mamungambie ing lugod mi. Itiyadwan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, amabibi at mag-ari kambe mo, at ning banal espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman, king alananga. Amen. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Epeso. Uli na niting sangkan, sisiklawd ko, arapana ning igpa, panibatana ning lagyong igpa. King balang pamilya, king banwa at yatu. Ipanalangin ko kaya, agpang king maragul ng kalam, king pamasangkanan na ning biye espiritual, king pamamilatana ning kayang espiritu. Manok na nga niya Kristo karing puso yu, king kapamilatana ning kayang pamanalig kaya, bangking pamagyamot yu, at pamanalumpakan, king matibe lugod, malyari ang aintindyan, kambera, ding pinili na ning Diyos. Nung nuan tidegulan ing lugod ng Kristo. At akilalayo sana ing lugod ay eya mabut ipamasala ning kaisipan. Ban mikatman kayong lubos king sablang ganap, ayatyu king Diyos. King Diyos ama karapat maygid, king sablang malyaring adwan tamo o isipan. King kapamilyatana, ning kayang kayupayan, o magobra kaya katamo. Kaya miyabyen sa ing kapurian, king kapamilataning iglesia, at king kapamilatanang Kristo Jesus, king sablang panahon, at king kapilan paman. Amen. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Ingyato, mitmoya king kayapan ning Ginoo. Inyato mitmuyak king kayapan ning Ginoo. Ikong sablang matulid apami biyebye, king Ginoo tumula kayo. Ikayong makipusong dalise, kapuryan sukat yung ibye. Kambening lira, Ginoo kaya kayo yang puryan. Kambering gitara, panigtigan ye. Inyato mitmuyak king kayapan ning Ginoo. Uling ingamano na ning Ginoo, mitmong katapatan, at apanaligan sabla ng depatan. Kaluguran na inustisya ating katapatan, yatu kayayang kakatmuan, king kayang pakamal. Inyato mitmuyak king kayapan ning Ginoo. Dapot ding sariling balak ng Diyos, manatili kabang-kaba. Kapag nasan na, kapilan man, ela matda. Maligaya yaing bansa, nunging Diyos yaing ginuna. Maligaya yaing balen, a pinili na. Inyato mitmuyak king kayapan ning Ginoo. Dapot ing Ginoo, ingata na la retang makitakot at gagalang keya, at sablang manalig king lugod na. Iligtas na la king kamatayan, king panahon na ning danok, pagkaluba na lang pamangan. Inyato mitmuyak king kayapan ning Ginoo. Parangalan taya po ing mayap a balita.
Katutuan o Ginoo ing amano mo, papagbanalan mo king katutuan. Hinginuman tabeya ke kayo, At keka antimurin, pamamasa kimaya pabalita agpangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Ti Jesus nga nakaringkeyang alagad, dinatangkuban, pakalukwan keng yato, sana milalablab ne. At impameto nga binya gasukat kong tanggapan, at eko mipaindatun hanggang ema tupaditi. Po tagalang isipan nyo king dinatangkong magdalang kapayapan ketiking yato, sasabihan ko kaya kayo, kapayapan, nune pamisagsagan. Manibat nga ni ding 5 katao king pibale-bale, misasalang sangan la, at lulaban karing adwa, at adwa laban karing atlo, milaban-laban la ring tata at dinganak dang lalaki, ring ima at dinganak dang babayi, at antimurin ding katwangan na babayi, at ding manuyang dang babayi. Kaluguran kong kapatid, ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po mayap bengi kaya katamongan. Can we greet each other a blessed evening? Kanitingal do po, susundo tayo kaya katamong pamagsadya, yung kaya katamong pamanalangin, para king panyatang ng kapiestan, yung kaya katamo pong patulunan, yung kaluguran tamong iyapong mamakalulo. Yung parish priest namo po, kaya bengeni, yung kaluguran tamong iyapong rapi, kaya balwan niya kaya kaming pari abiyasang mahilig magluto. He is a man not only of God, but he is a man of the kitchen. He is a good cook, nepo. At siguro po, uling biyasa yang magluto at mahilig yaking pamangan at manapagtao karing bisita, he would agree with me, Apo Rapi, that food is best served and enjoyed when it is hot. Patse mapali, karin kanutune manyaman ing pamangan. Gusto ko po, among. Anyapin kete king angiles, ing sisig kapampangan, dapat umemeng serve sizzling style. Nung mapali at bubusok, kulang ing experience mo king pamamangan sisig. Baling mga kintal-kintal na ka, uling maralas, tutong mas manyaman ing pamangan, patsay ti mapali pa. It is best enjoyed hot. Wari po nang minsan ang yang simple mo yung ulam, basta ba yung tun at mapaling nasi, aba, may pasubok ang mga nepo. There is something about heat, about fire, that brings out the best in something. Eya mo makasira at makaguloy pali at ingapi. Nung lalawen tayang mas malalam,
at mas malawak, maralas ing pali, ingapi, iti mamye kule. Lulto at lulwal ing tune lasa at tune ulaganing bage-bage kapamila tananiti. Wari po, bayo ka magobra bongaldo, para ka ring dakal, migising ka diwa, patse, milog kang mapaling kape. Para ka ring mahilig king saken, abalumeng bilis, patse ing makina mapaline. Ingginto, akit ming kinang ating laguna. Ing espada, abaluming tibe at taramna, patsedeti, dinalanlangan, hingapi. Luluwaling tune lasa, mayayakiting tune leguan, lultoing tune ulaga, patseti, mapali. When there is fire, patsetin gigil, patsetin gilas, patse mabye at mitataw ka. King Ebanghelyo, dimdam tayo Yesus, ameng amano, dinatang ko nga na, ban patawan keng yato, sana milalablab ne. I have come so that the earth may be ablazed. Isanta Catalina ning Siena nga nang sinabing minsan, be who God wills you to be, and you will set the world on fire. Balamo mo sa sabyana, patse pepaltomeng pangataw mo, patawan meng yato. Knowing who we really are and what we can really do can make the world warm, inspired, animated. King pangataw mo, apataw me ingyato. I repeat, king pangataw mo, apataw me ingyato. Pero yung kutang kaluguran kong kapatid, nano mo po waring tune pangataw tamo. Tiro ne ning Ginong Jesucristo yan. Ing mabibye pane, mitmong kasalpantayanan, pag-asa, ampong lugod. To live our lives filled with faith, hope, and love. Lipat maning pagsubok, patseti, pelablaban tamo, karing sarili tamo, buri ng sabyan, mabiyaya yung Ginoo, karing puso tamo. Kitmuan tamo, king espiritu. Milalablab tamo. I think this is our theme for this year's Fiestang Apo. Atin o walang pandemya at tsuya ing Diyos. Nang minsan po kasi, patsetsu tamo, libutad din kapag subukan. When we are in the midst of suffering and pain, balamo ing api, matatdane po. Balamo mawawala. It wanes little by little. Susuko tamo, mibabarata mo, etana susulong pa. But for us Christians, my dear sisters and brothers, as believers of Christ, this is not the proper attitude in facing life's challenges. At in metong kesabihan, one quote says, if gold is tested by fire, a believer is tested with trials. Remember, the finest steel has to go through the hottest fire. Nung kanunging ginto, mayakit ing santing na, kapamila taning api, ing metong kanung talasal pantaya, masusubok yatetagan at kapanaligan,
libutad da ring kasakitan. May subok tamo po anyang pandemya. May kasakit, ding dakal kaya katamong emonano. Pero hanggang ngeni, lawen niyo po, makatalakad tamo. Ulingin Diyos at tsuya. E nakatamo peboren. Atin o walang pandemya at tsuyin Diyos. Mabiyayin Diyos busal tamo. Iyapong mamakalulu, imahine po ning mete Jesus. It is the image of the dead Christ. Nung lalawen me meteya. Pero agyaman larawan nening kamatayan, baluta mo ing apining lugod emete. Eme wala, nunay ti milablab pa. At ing lugod, iya pining sangkan, o batagyang maning kamatayan, e naagyong saulan, imbye kapilanman. Uling kay bat ning kamatayan, atin biye alang kapupusan. My dear friends, I pray that our devotion to Apong Mama Kalulu, to the dead Christ, may not stale us or freeze the fire within us, but rather may it enliven more, may it inflame our faith more, may it inspire us more to rise from our cold tombs and find that we are, after all, for life and life forevermore. Sana po, ing pangadiku, karening nobinaryo, ang pong king daratang ng kapiesta nga po, king pamagdebusyon tamo kaya, milablab pa sana, ing espiritu kaya katamo, ban mi biyebye tamong mipnong kasalpantayanan, mitmong kapanayan, mitmong lugod, mitmong pakalulu. Emong ngeni, nunemanggaman kingalananga. Amen. Apong Mama Kalulu, pakaluluan mo kami. Talakad tapo. Ikristo nga nang sasabi king ebanghelyo, dinatang ko magdalang pamisagsaga ne kapayapan. Buri nang sabyan imbayong kautusan ning lugod, pamikakapatad, puwersa ning sama, ketasan, kaymutan, at ing sablang makataong pamikasala, banpakit na ing kayang sarili, king paman niya lang sang naking bayong kautusan. Nya nga tamong ening manalangin Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, may pasik na nga niya sana, king pamanimunana, king pangapawi ning pamisagsagan, pilatan ding sablang denominasyon Kristiyano, ipanalangin ta, king Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santo Papa Francisco, mamunga sanang dakal, impamaglakbe na karing miyayaliwang bansa, apisan metong noring ating pamisagsagan, at apayabot ka ring dakalataw, ing lugod ng Kristo, ipanalangin ta, king Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Para ka ring mitutunggali, king larangan ning politika, paratila sanang maging tapat, at emanyira king pangatawo ning karelang kaligligan, pauli namo ning kaburiandang magwagi, ipanalangin ta, king Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Para ka ring sablang pamilya at komunidad ay ating pamisagsagan. Ing balang miyembro tanggapane sa ingaliwa antimonong makananuya, kambening lugod at pamanupaya, ipanalangin ta, king Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Para kaya katang misasan metong king lugod ng Kristo, manatili ta sanang tunay Kristiyano, mibibiling kondisyon at hangganan,
king kaya katang lugod, pami kakapatad. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngeni, adwan tamo, ing sarili tang kapagnasan. O Diyos sa mayupaya, at lukang persona, amatalik pa nga buklog ti metong mong Diyos, dapat gagalang at lulugod king metong at metong. Ipagkalub mo nga tukyan ming kaya kang alimbawa, itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kay kapatad, baning kay katamong daon, matanggap ya, arapaning Diyos si panglubos mayupaya. Tanggapane saning Ginoo itindaong karinggamat mo, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyo, king kaya katang ikasaplala at ning mabilik ng Santa Iglesia. Hoy pamimiglalang, bustan mong iting pamag-ayin, king kaligayan ning kekang lagyo, padalisaya na kami at yatad, king bielananga, itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabe ya kayo, At kaya ka iyat antimurin, nayo ring puso yo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulit, ing pasalamatan da kamparati, numan karino ipa Diyos king alananga, lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi. Yaing kekang amano, aking kapamilatan na lelangan ming metoyato, yaing kalapangabos at inubod mo, ban kabos na kami, inyasat kapamilatan ng Espiritu Santo, mi katawan yan tao at mi bayit kim Birhen Maria, ti parana yung banal mong kaburian, ban italakad ning meto nga banal abalayan para keka, inagpano ring gamat na king krus, ban sintanganing kamatayan at bulalag na ing pamanyubling mebye. Ulinita kambering sablang koro, ring anghel karin banwa, daralit-ming kekang ligaya, lain makyabe lantuk ng dampamamye kapurian keka, at ngamingang kakanta. Tunay kapin banalay pa, ikay panibataning sablang kabanalan. Ulinita, pagparalang pabanalan mo sa areting ayin kayong Espiritu mo, ban para kay kami, maliari lang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayami daon kusang loob, kimpamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, pepasalamat yakeka. Pirasane at binyene karingkayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Itiyen ka na kung katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinwaning kalis. Pasibayang pepasalamat eka. At binyaning kalis karingkayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan minumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya. Indaya, nimbayo at alananggang tipan, amibubu para kaya kayo at para ka rin sa belang tao. Banketa, may patawaran laring kasalanan. Daptan niya iti, bilang kapigaganakan kanako.
Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangini gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraon mi at kay ting tinapin imbye, at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ing pepaliarian mo kami matampang talak hadarapan mo, paan sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamwa mo, king ikami sana mi sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ting metong ning Espiritu Santo. Gunakan me o igpa, insan iglesia mong makalaganap, kay meto yatu, man miganap yung kilugod na mening kay kaming Papa Francisco, kay kaming Arsobispo Florentino, at ding sablang pari. Gunakan mula naman ni kapatid ming pepenaon at mananayin subling mi at isablang mayamon na bi. Tagapal mo sana king maligay mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo keng karapat dapat ing magkamit king biye langanga, makayabe ng Maria, ing Birhen, ing Dunin Diyos, San Jose, kayabe ng Apostol, aling sablamong santo, tinupad, king malmong kaburian, kay kamaning panahon, hurian nakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupay tutukagong ning banal espiritu, popurian dakat parangalan, manggaman, king alananga. Ngayon po ang timong metong a pamilya, apitipon ning lugod at makalulunin Diyos, manalangin taking ipatang at siyu banwa.
Ikabos mo kami o ginuking sablamaro, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, baan king kasopan ing kekang pakalulu, parati kay mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang mani naya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesukristong kekaming talapangabos. O ginuming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kayo, ing kapayapan ko babiye ko kayo. Emo sa babalikdan din kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, at pamayapan may pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ing ginuman tabay sa kapilanman kayo. At keka antimurin. Yan po malugod ang pagkalub kimbalang metong ing waga ning kapayapan. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalako king kasalanan ninyato, mapalad laring mayayaos, king apunan ning kordero. Gino, eko matampang tanggap keka, dapat iagkas na ing amano mo, kumayap na ako. Ing katawa ng Kristo, Amen. Dapat ning espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuga king kabanalbalalan na sakramento, kaluguran da ka, may gitkin sablang bagi, at pag nasan ko, ing tanggapan da ka. Dapat, paulin ning ngening pinandit, era ka atanggap, king sakramento, umira mo man spiritual king puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan in sarili ko keko. E mo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen.
Reverend Father Jasper Lawrence Sanita. Salamat na yung pamunta mo ken. Balada rin kalawa ka dyan, professional cook ko na. Nga sabi ko mo, naman ganaganang mapali. Masanting. Ati mo yung ice cream. Pero ating fried ice cream na. Puto yung ating fried ice cream. In fact, yung mabiyay pa yung Anthony Bourdain, tayo Russia. Do you know na in Russia, the number one food here, mag-snow ka rin na. Panay snow ka rin. The number one food is ice cream. Taka kayo na. Makaburi kang ice cream. Minsan, ati ko pong kaya be magluto Emma. Emma, yung palido na kayong asawa ng Victory. Victory Liner. Diyan ang malyari ako, kamalyaring masambot ako. Victory apelido. Yung minsan sabi kami about soup na. Uling, buri ko kasing luluto yung soup Balan mo ako, ating soup marimla ako. Totoo yan mo nga anak ako. Totoo ako. First time ko may ka-take marimlang sabo keng Mexican restaurant. Kiniking angilas. Nano ini ako, buri kayong takman ni marimla kaya intindihan lasa. Kabisang maniwala ako, makagulot siya kayong meto nga cookbook. Lawan may itang soup ka rin ako. Lawan may itang soup ako. At niyang buklat na yung libro, balo yung ikit ng soup, anong karakal. Labi lang nga doang marimlang soup. Tuki-tuki lang, marimla. Ano kayang marilari kayong yato? Di ba talaga marimla, ha? Pimbal makanalita pero ating marimlang soup talaga. Ako bisa ka nita, magluto ko, marimla. Well, makadistinin po'y Father Jasper, karingking Holy Rosary Parish, Parochial Vicar. Kaya pong minuna, ang austa kanini, Assistant Parish Priest. Yan yung gawa din, Parochial Vicar. Pota balayo, obispo yan Bayit siya po king kay Dolores, Our Lady of Sorrows, niyang August 25, 1994. Ako po yung parish priest kanita ka rin. So, niyang pari ko ka rin, may bayit siya Father Jasper, 1994. Itakatabi niya ako, alipuling gagawan de ing Dolores Church. Siguro San Fernando na. Ayan na. King Cathedral. So, nung itang napon, malari na kang ausan, apu ako na. Jasper siguro, malari kang ausan, apu kang tud. Tino dya po ita. Can you imagine, ha? So, 28 years old ya pa mo, and 4 months siya pa kayang pangapari. Anyapin, magtaka ako Malamaluat na kayang pangapari yan, 4 months, mag-honeymoon niya pa kanya. Oo, makatuklo ka pa kaya. Gabon. Ako niyan bahay kong pari. Malamoy ako makatuklo kayang Gabon, Nagpimbalo na. Muling masaya po yan, O yan, At, akakit kayo very much alive Father, mabiyang mabiye. Nakawangis na yung pari, balamong ringal mong pari, balamong biyan ni Santo lang. May itong yangal doon biyan ni Santo, magkakon din pabano. So, I like that atmosphere of being alive in Christ. Sana may yawata mo ketang kayang pangagana keng biye, keng pangagana na keng kasalpantayanan, keng pangagana na keng kayang pangapari. Palakpakan tayo po.
Salamat. Talakad ta po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kapilan man sana kay magkulang babiya kapurian keka, para king kaganapan nimbye, at ning kaligtasan ni pagkalugmo kay kami kaniting ay Eucharistia. Iti adwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bayo kay po yabiya yung tauling bendisyon, masalamat ko po kay kayungan po. Ikayong mekyabe, mekisulo, mekyagum, king kay katamong banala kapag masusyan. King Eduardo pamagnobena tamo para kindaratang ng kapiestang apong mamakalolo. At mo naman siyempre, pasalamat ko po king kanakong apo, king tudne po. Kangapong rapi. Totoo po ito. Anya pong pariya kaya kami, parish priest niya, kapapanganak ko pa mo po kanita. Ngapin po, siklod ko po among. Dakala salamat po king pamangumbira, emo po ngeni no na every Friday, kukumbira na ako po nga po, among keni po king Apo Shrine. Dakala salamat po kaya kayo at masaya't magrasya kapiesta ng Apo kaya katamungan. Inginuman tabi kaya kayo, At kera, at antimurin. bendisyonan na kayo ng Diyos, si Panglubos Mayupaya, King Ipa, King Anak, at King Banal Espiritu. Amen. Ing misa tamo mi daw ne, umen ako, King Kapayapan. Salamat, King Diyos.